Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, teie mahana mātāmua nō te ʻĀtopa, tē ʻoaʻoa ra tātou nō te mea ʻua tiʻa i te Atua i te arataʻiraʻa mai ia tātou e tae roa mai i teie mahana mātāmua nō te ʻĀtopa, 2024. Tē ʻoaʻoa nei i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, e fāriʻi atu ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei i niʻa i te tahua natirara, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie mahana ʻāpī, i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, i roto i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū nō te reo, te tiʻaturiraʻa, tā ʻoutou i mātau, mai te Monirē tae roa atu i te mahana pae, i te Faraire, mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11, nā roto i te reo Tahiti, tō tātou reo, tā tātou e here nei, tā tātou e aupuru maitaʻi nei, e tē ʻoaʻoa nei tātou i te reira mau fānaʻo. E tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou i te poʻipoʻi, e te fāriʻi atoʻa ra i tō tātou taeaʻe Anselme, e aha te huru i te poʻipoʻi, e taeaʻe Anselme? ʻIa ora na taeaʻe Philip, māuruuru, e maitaʻi te fārereiraʻa, e maitaʻi atoʻa nō te roeraʻa i te taime e nehenehe tātou i ʻāparau i te parau nā te Atua. Nō reira tē faʻatae atoʻa nei au tō tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo ra i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E tae noa atu ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime nō te tuatāpapa ʻāmuiraʻa, nō te hiʻo ʻāmuiraʻa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, i roto ia i te arataʻiraʻa te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, i roto i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa nō teie taeaʻe e mātaʻitaʻi mai nei, e ʻaita tāna e rāveʻa nō te taiʻoraʻa i te Pīpīria, tē tiʻaturi mai ra, e niʻa hoʻi teie nau tāvini e piti nō te taiʻo atu i te parau a te Atua, e māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai i te haʻapurororaʻa i te parau a te Atua, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i teie mahana ʻāpī. E ʻoutou pāʻatoʻa, ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua, nō te mea e au hoʻi tō tātou oraraʻa ʻia niuhia i niʻa i te parau a te Atua, nō te mea te reira te ora. ʻUa riro te parau a te Atua e haʻamaitaʻi, tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua e te mana o tōna Vārua, nāna e arataʻi, nāna e tauturu ia tātou i roto i tō tātou ʻere, nō te mea te parau a te Atua, ʻaita e taʻata e nehenehe e tātara, maoti anaʻe te Atua, e nā roto i te rāveʻa o te mana o te Vārua o te Atua, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau, tō mātou Metua here i te ao ra, tē ʻoaʻoa nei mātou i te poʻipoʻi i te ʻāmui faʻahouraʻa i roto i teie piha nō te haʻapurororaʻa i teie parau tā ʻoe i faʻataʻa nō mātou te taʻata nei. Nō te mea ʻua hiʻo ātea mai ʻoe i teie faʻanahoraʻa, e ʻua tiʻa ia mātou i te fārerei, faʻafārerei faʻahou ia tātou i te poʻipoʻi nā roto i teie rāveʻa. Haʻamaitaʻi mai ia rātou e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei. ʻIa riro tā ʻoe parau ei rāveʻa nō te tautururaʻa, e nō te haʻaferuriraʻa ia mātou i roto i te oraraʻa tā mātou e ora nei, e te hopeʻa o tō mātou oraraʻa, e aha tā mātou mau tītauraʻa, e te fā tā mātou i faʻaoti nō tō mātou oraraʻa. E ʻua ʻite mātou e tei roto anaʻe ia ʻoe, e nā tā ʻoe parau. E haʻapāpū mai ra te reira i reira e roaʻa ia mātou i te tiʻaturiraʻa mau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te taeaʻe Anselme, haʻamaitaʻi atoʻa mai iāʻu nei, e tae noa atu te taeaʻe Mauna, i roto i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻia nehenehe teie faʻanahoraʻa ʻia ʻōhie, e ʻia tae roa i roto i te feruriraʻa, e i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei. ʻIa nehenehe ā teie rāveʻa ʻia tauturu ia mātou ʻāmui, nō te mea māua toʻopiti, e mauhaʻa anaʻe māua i roto i tō ʻoe rima e tō mātou Metua i te ao ra. Nō reira, parahi mai i te mana o tō ʻoe Vārua, nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e haʻapiʻi, e nā ʻoe e tauturu ia mātou, e tae noa atu i te taime e faʻaoti ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tāparu atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Tei roto tātou i te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻāpī i roto i te tahi ʻevaneria nā Ietu, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane, e inanahi nei, e te taeaʻe Anselme, ʻua tāmata tātou i te tātara mai, i te ʻōmua mai i te parau e vai ra i roto i teie pāpaʻiraʻa, i roto i te ʻevaneria a Ietu tā Ioane pāpaʻi. A Ioane. ʻOia mau, roto i tā tātou tumu parau nō te hepetoma tāʻatoʻa, e parau mau tāpaʻo paʻi, e faʻaʻiteraʻa mai tātou te ʻēʻa, te ʻēʻa tātou ʻia rave, e ʻāveiʻa nō tātou. E te tahi tāpaʻo tā tātou hiʻo mātāmua mai, maori rā ia i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa i tupu i te ʻoire iti nō Tana. E reira te vai ra, parau anaʻe e ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa ra, e ʻōroʻa rahi ia, e hautū iho ā i roto i te mau tuatāpaparaʻa, i te mau fenua terā pae ʻĪteraʻera mā, e ʻōroʻa rahi faʻahiahia te reira nō rātou. E mai te tupu atoʻa nei paha i ō tātou. Teie nei, te vai ra te taime ʻoaʻoaraʻa, taime māuruururaʻa, mai te ʻitehia ra hoʻi te mea te hepohepo riʻi ra nō te mea, mai tā tātou atoʻa i ʻite i ʻō nei, mai te peu hoʻi e ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa e, i te ravaʻi i te māʻa, ʻaore rā i te pae ravaʻi i te inu, ʻaita hepohepo ia. Nō reira te tāpaʻo mātāmua paʻi ia tā tātou i ʻite i roto i te reira ʻōroʻa, mai te mea hoʻi te mea, tē ʻite ra ʻo Maria, metua vahine o Ietu, e tē ʻere ra te papa inu, tē ʻere ra terā uaina, nō reira fāriu ʻoia i niʻa iho ia Ietu, nō te aniraʻa atu, ʻua pau te uaina. Mai tā tātou e hiʻo mai, te tahi mau taime ra, nō te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa, nō tātou paʻi te tau mea huru ʻē ia, e aha paʻi tā ʻoe iāʻu nei te vahine, terā, nō tātou paʻi ia, mea rā, i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, tā rātou peu, ʻaita te reira e riro mai te hōʻē huru faʻahaparaʻa. I roto paʻi nō te ʻāʻamu teie nei ao, i terā pae, terā, pāhono Ietu, mea ʻāreʻa rā muri iho mai, ʻua ʻite tātou, ʻaita atoʻa ʻo Maria i hepohepo noa aʻe, i ʻinoʻino noa aʻe i teie huru pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai iāna. ʻUa ʻite pāpū maitaʻi ʻo Maria, mā te faʻaue atu i te mau tāvini. Tāna i faʻaue ia ʻoutou ra, ʻa rave ia. Tā tātou paʻi i ʻite i roto i te mau ʻīrava, tā mau ʻīrava i hōroʻahia mai ia. Nō reira, te reira te tahi mau vāhi manaʻo tāʻu e faʻahiti ia tātou, te utuʻa ra paha e manaʻo, nō te mea, mea rahi te mau tātararaʻa, e faufaʻaraʻa te parau nō te papa inu, nō te uaina. Parau mau, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite mai inanahi nei, parau mau, mai tā te taeaʻe ʻo Sam e haʻapāpū mai ia tātou. Tē vai ra paʻi te mau tāpaʻo, tāpaʻo i roto i te ʻōroʻa, ʻoia hoʻi tē vai ra te pape, e tē vai atoʻa ra te uaina, te vine. E i roto i te parau o te pape, ʻua ʻite mai, ʻua ʻite atoʻa mai tātou inanahi nei, tē vai ra paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o tei ravehia, ʻia au te ʻohipa tā Ietu i rave, mai roto mai te pape ʻua faʻarirohia ei vine, ʻua i roto i te tauiraʻahia, e te ʻohipa i rave atoʻahia e Mōte, i roto i te ʻānāvai rahi, e vai ra i te fenua ʻAifiti, ʻua riro mai ei toto. ʻUa riro rā teie tāpaʻo ei hōhoʻa, ei faʻaʻiteraʻa, terā perofeta tā Mōte i tohu na i roto i te Teuteronomi i te pene 18, e tae mai te hōʻē perofeta. E riro ʻoia mai iā Mōte, e teie perofeta tā Mōte i faʻahiti i roto i te reira taiʻoraʻa, ʻo Ietu ia. Tā tātou ia ʻite ra, e te haʻapiʻiraʻa tā te ʻevaneria a Ioane e hinaʻaro ra e tauturu ia tātou i te roaraʻa o teie tuhaʻa, e tae roa atu i te ʻāvaʻe Titema, e hau atu nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te mau tāpaʻo. ʻEita tātou e faʻarahi tō tātou taime i te tuatāpaparaʻa, ʻia faʻaauhia i te tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai te ʻevaneria a Mareto, e te mau tāpaʻo ra, e aha te mau tāpaʻo? Terā, te tahi tāpaʻo tā tātou i ʻite mai, terā ia, faʻahōhoʻaraʻahia ʻo Ietu, e te ʻohipa tā Mōte i rave, terā perofeta i tohuhia, teie ʻo tei tupu. Te piti i te parau nō te vine, ʻua ʻite atoʻa tātou i te pāpaʻiraʻa a Pauro i roto i te Torinetia 1 te pene 18, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. E ʻua hōroʻa mai tō tātou taeaʻe Anselme inanahi nei, terā hōhoʻa nehenehe roa. E te parau paʻi o te pape, nō te tāmāraʻa, ʻo tē faʻahitihia i roto i te Ioane te pene 2, ʻīrava 6, e ʻua riro te pape ei tāmāraʻa i tō rātou ʻāvae, ʻia faʻatupuhia, ʻia haere mai te mau taʻata, te mau manihini i roto i te ʻutuāfare o te hōʻē ʻāti Iuta, e riro te reira ei tāmāraʻa. E te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻua riro te pape nō te tāmā. E ʻia matara mai tātou mai roto mai i te reira pape, ʻia faʻaauhia te parau o te pāpetitoraʻa, ʻua mā ia tātou i tā tātou mau hara, i faʻahaʻamanaʻo ai tātou i te ʻōroʻa a te Fatu, e teie pape, te uaina o te toto o Ietu i pohe, terā te mau tāpaʻo tā tātou i ʻite mai i roto i te mau hōhoʻa, i te mau parau, e te mau faʻahōhoʻaraʻa tā tātou i hinaʻaro e tātara mai i roto i te reira nei, te taeaʻe Marcel. Māuruuru roa te taeaʻe Philip, mai te reira hoʻi te arataʻiraʻa, teie nei, e manaʻo hoʻi tāua hai toe mua, e hiʻo mai ā paha tātou i tā tātou ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō teie hepetoma, mea pāpū mai te reira, te reira tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Māuruuru roa. Te ʻīrava tumu e hōroʻa mai nō tātou, tei roto ia i te Ioane i te pene 20, ʻīrava 30. 30, e tae atu i 31. Tē nā ʻō ra, e rave rahi atu ā te tāpaʻo a Ietu i rave i mua i te aro o tāna mau pipi ra. ʻAore i pāpaʻihia i roto i teie nei puta. E te ʻīrava 31, e ʻo teie rā tei pāpaʻihia. ʻIa faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa, i te faʻaroʻoraʻa ra. Nō reira, e manaʻo mātāmua, mea rahi te mau parau, mau ʻohipa tā Ietu i rave, ʻaita i roaʻa pauroa i te tāpaʻohia. Mea, nō te rahi o te ʻohipa, mau ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave. E te parau ra rā ʻo Ioane, tei pāpaʻihia rā, teie rā mau parau i pāpaʻihia mai, ʻua pāpaʻihia nō te tahi tumu pāpū maitaʻi. ʻIa faʻaroʻo ʻoutou ē, maori rā, ʻia tiʻaturi ʻoutou, terā faʻaroʻo tiʻaturi ra, ʻo Ietu te Metia, e Tamaiti a te Atua. Mai te mea rā, i roto te manaʻo i hiʻo nei ia Ioane, nā ʻō ra, ʻaita atu vāhi faufaʻa rahi aʻe, ʻia ʻite paʻi tātou, ʻia pāpū tātou, ʻo Ietu te Metia, e terā parau Metia, ʻoia, tei faʻatāhinuhia. E te Tamaiti a te Atua. Teie nei te tahi uiraʻa, ʻitehia paʻi te mea tō Ietu faʻatāhinuraʻahia, e nā vai ʻōna i faʻatāhinu. E hiʻo mai tātou te ʻīrava mau, tā Ioane pāpaʻi, te taime ʻoia i pāpetitohia ai. ʻIa pāpetitohia ʻo Ietu, mea utuhihia ʻōna i raro i te pope, haʻatiʻa mai niʻa, e te parau ra te mau ʻīrava, ʻitehia atu ra te Vārua Maitaʻi, te tauraʻa mai nei, te huru te ʻūʻupa ra, e te reo o te Atua Metua i te nā ʻō ra ē, ʻo tāʻu Tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. Nō reira, terā te faʻatāhinuraʻa o Ietu, haʻapāpūraʻa ē ʻo ʻōna te Metia, ʻo ʻōna te Tamaiti a te Atua, e aha te noaʻa mai, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa i te faʻaroʻoraʻa ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa, mau taʻata atoʻa, mau taʻata tupu. I roto anaʻe te iʻoa o Ietu, e noaʻa ia tātou te ora. ʻUa fafau mai te reira, roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. Te ora tā Ietu e fafau mai ra, e maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tā tātou e haere nei. Mau haʻamaitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai, mea hau atu rā te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, ʻia riro teie tiʻaturiraʻa tātou i roto ia Ietu, e tauturu tātou ʻia fānaʻo atu i te ora mure ʻore. Te hinaʻaro ia o mau pāpaʻiraʻa a Ioane, te mau tāpaʻo atoʻa e hōroʻahia mai. Māuruuru maitaʻi. Nānahi nei, ʻua taiʻo mai tātou i te pene 2. Pene 2, te reira te faʻatiʻaraʻahia te pāpaʻiraʻa a Ioane, Ioane te pene 2, te pāpaʻiraʻahia te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa mātāmua roa o tei tupu i tana. I teie poʻipoʻi, tē ʻiriti nei tātou i te tahi atu ʻōroʻa. ʻAore rā, te tahi faʻahiʻoraʻa, te tahi atu ā tāpaʻo, nō te mea, e ʻite mai tātou ē, e tūʻati noa ʻōna i terā tāpaʻo tā tātou i ʻite mai inanahi nei. Tei roto tātou i teie nei, te poʻipoʻi, i te Ioane i te pene 4. E haʻamata tātou i tā tātou taiʻoraʻa, mai te ʻīrava 43. 43. E. Pene 4, ʻīrava 13. ʻOia, māuruuru. E te tahi atu paha poroʻi nō tātou, nō te mau tuahine, ʻo tō hara rā te ʻutuāfare, e mea nohonoho mai te ʻoutou. Nō te mea tē ani mai ra hōʻē, e taiʻohia te parau mau ʻīrava, teie nei mea maitaʻi atoʻa ia tātou e nehenehe e heheu mai tā tātou mau Pīpīria, e taiʻo ʻāmui ana e tātou, ʻia ʻite atoʻa ʻoutou te mau pāpaʻiraʻa tei hōroʻahia mai i tuatāpaparaʻa nā tātou. Nō reira, tā tātou taiʻoraʻa i te mea nei, haere riʻi maitaʻi nō tātou. I roto ia i te Ioane i te pene 4, e haʻamata na te ʻīrava 43. Tē nā ʻō ra, e ruʻi piti aʻera, haere ʻē atu ra ʻoia i Tarirea. I te mea ra, e piti ia mahana i muri aʻe, nō Ietu te parau, haere ʻē atu ra ʻoia i Tarirea. ʻĪrava 44, i parau na hoʻi Ietu iho ē, e ʻore te perofeta e haʻapaʻohia i tōna iho fenua mau. E tae atu ra ʻoia i Tarirea, ʻite mai ra tō Tarirea iāna, i hiʻo na hoʻi rātou i te mau mea atoʻa tāna i rave i te ʻōroʻa i Ierutarema ra. I reira atoʻa hoʻi rātou i taua ʻōroʻa ra. Faʻaea taiʻoraʻa nei, te manaʻo nei, e Philip. Tē ʻite ra ia tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa. E piti mahana i muri mai, tē hoʻi mai ra ʻo Ietu i Tarirea. Te tahi atu ā manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, terā parau tā Ietu e parau ra. E ʻore te perofeta e haʻapaʻohia i tōna iho fenua mau. ʻOia mau. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻua paʻari ʻo Ietu i Nazareta. E i te hōʻē taime, tē nā ʻō ra te mau ʻāti Iuta. E noaʻa ānei ia tātou te maitaʻi nō Nazareta mai? E auē, tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava ia tātou, ʻia ʻite pāpaʻiraʻa e te mau hōhoʻa, tā Ioane e hōroʻa mai ra. ʻAita ʻo Ietu i fāriʻihia i te vāhi i reira ʻōna i te paʻariraʻa. ʻIa au te hiʻoraʻa a te mau taʻata ʻo tei mātau paha iāna i te hiʻo, ʻo tei paraparau na paha iāna, ʻaita ʻoia i fāriʻihia. E tē haʻapāpū ra te pāpaʻiraʻa a Ioane, ʻaita ʻoia i haere atu, haere ʻāfaro rā i te vāhi e tīaʻi mai ra iāna ʻua haere atu i Tarirea. E te tahi paha te Anselme, haʻapiʻiraʻa e hōroʻa atoʻa mai nei, faʻaʻite mai nei ia tātou ē, ʻaita atoʻa hoʻi ʻo Ietu i fāriʻi-ʻōhie-hia i roto i tōna iho vāhi. Tōna iho vāhi. E rave rahi paha te tumu, nō te mea ʻo Nazareta, mea ra ʻoire i te heʻiheʻi roa ʻino, ʻaita paʻi université tō reira, ʻaita terā mea, e haʻapiʻiraʻa toru, tuatoru. Tahua toru e haʻanaʻe atu ā. ʻOire i te heʻiheʻi roa. Nō reira, ʻaita hoʻi mai te reira paha i te tupuraʻa, terā, e aha te manaʻo, ʻua haere ʻoia i Tarirea. Haere ia Ietu te vāhi e nehenehe ʻōna i fāriʻihia mai. Nō reira, te mea tāʻu manaʻo e tāpeʻa mai ra. ʻĪrava 45 ra, nā ʻō ra, e tae atu ra ʻoia i Tarirea, ʻite maitaʻi mai ra tō Tarirea iāna. I hiʻo na hoʻi rātou i te mau mea atoʻa tāna i rave i te ʻōroʻa i Ierutarema ra, i reira atoʻa hoʻi rātou i taua ʻōroʻa ra. E te tahi atoʻa rā vāhi mea, i roto i te ʻīrava 46, tē nā ʻō ra. E tae faʻahou atu ra hoʻi Ietu i Tana, i Tarirea, i te vāhi tāna i faʻariro i te pape e uaina ra. Nō reira, tē faʻahoʻi mai ra i terā parau tā tātou i ʻite mai inanahi nei. Terā, i te mea ra, tē hoʻi ra Ietu te vāhi i faʻatupu i ʻōna terā temeio, terā tāpaʻo mātāmua. E aha ra paha te tahi tumu. Teie nei, ʻia hiʻo vai, ʻia tae mai ʻōna i reira, ʻaita, fāriʻi mai te, e tē vai atoʻa ra paha tō Tarirea, ʻua haere atoʻa na rātou i Ierutarema. ʻUa ʻite atoʻa rātou te ʻohipa tā Ietu i rave i Ierutarema. E tē ʻitehia ra paʻi tō rātou faʻahiahia. E te tahi manaʻo atoʻa i ʻō nei, i te mea ra, terā tāpaʻo mātāmua tā Ietu i rave i te tauiraʻa, terā mau fāriʻi pape e uaina, ʻua ʻātutu terā parau. ʻUa ʻātutu terā parau, nō reira, ʻite ra rātou tē hoʻi mai ra Ietu, e hoʻi mai hoʻi rātou e fārerei faʻahou. E tē vai ra paha tō rātou mau manaʻo. E te tahi vāhi, e manaʻo atu ā paha tō ʻoe i niʻa iho terā. ʻAita, te reira hoʻi, te reira te manaʻo nō te mea, ʻua haere noa Ietu i Ierutarema, ʻia taiʻo mai tātou i te tahi atu o te mau parau tei pāpaʻihia, te mau ʻohipa tāna i rave i Ierutarema, e ʻōroʻa teie, ʻōroʻa Pāta, e mea rahi te mau parau tā Ietu i parau i mua i te aro o te mau faʻatere, faʻaroʻo o te reira tau, ʻo tei faʻaroʻo-atoʻa-hia i te mau taʻata e pārahi ra i Tarirea, ʻo tā rātou i au maitaʻi nō te mea, ʻia ʻite mai tātou i roto i te ʻāʻamu, ʻaita atoʻa hoʻi te nūnaʻa e au ra i te ʻohipa e ravehia ra i roto i te hiero, nō te mea, e rave rahi, ʻua ʻite mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa mai tātou i te ʻEvaneria a Mareko, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa ʻo tei faʻateimahahia te oraraʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te mau peu e ravehia ra i roto i te hiero. E ʻua parau Ietu i te tahi o te mau parau, i niʻa hoʻi i te mau faʻatere, ʻo tā rātou i turu mai, i tō rātou faʻaroʻoraʻa, tē hoʻi e parauhia atu nei. Tē hoʻi mai ra i Tarirea, ʻoaʻoa rahi, tē vai ra paha te hiaʻai e taiʻo faʻahou mai ā tātou i tā tātou parau i te poʻipoʻi. E pūʻai mai tātou tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra i muri mai, tē pohe ra te tamaiti a te hōʻē taʻata mana i te maʻi i Kaperenaumi. ʻIte aʻera ʻoia, e ʻua tae mai Ietu i Tarirea, mai Iutea mai. Haere atu ra ʻoia iāna ra, parau maitaʻi atu ra iāna ē, haere mai ʻoia e faʻaora i tāna tamaiti, ʻua fātata hoʻi ʻoia i te pohe. Mea ra i roto i te huaʻa o te ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, iāna paʻi i tae mai i Tarirea, ʻua fāriʻi maitaʻihia mai ʻoia, nō te mea te mau tāpaʻo tāna i rave na. Te vāhi rā e mea e ʻohipa ra, e tupu ra i muri mai, tē nā ʻō ra, tē pohe ra te tamaiti a te hōʻē taʻata mana i te maʻi i Taperenaumi. E Taperenaumi, e nei mea fākata roa mai, mea huru ā te ariʻi tō Taperenaumi i Tarirea. I Tana. ʻIte aʻera ʻoia, tōna ʻiteraʻa, ʻua tae mai Ietu i Tarirea, mai Iutea mai, haere atu ra ʻoia iāna ra. Parau maitaʻi atu ra iāna, e haere mai ʻoia e faʻaora i tāna tamaiti, ʻua fātata hoʻi ʻoia i te pohe. Teie nei, tē ʻite ra tātou, te hōʻē metua tāne teie, e tāna tamaiti, ʻua maʻihia te tahi maʻi, tē parau ra ʻōna, ʻua fātata roa i te pohe. Teie nei, haere mai ʻōna, ʻaita atu ia tāna ʻimiraʻa, mea ʻua faʻaroʻo paʻi ʻōna te roʻo o Ietu, nō reira, haere mai ʻōna hiʻo ia Ietu. Teie nei, e pūai ra te ʻīrava, iāna e fārerei ia Ietu nō te mea ʻua fātata tāna tamaiti i te pohe. ʻĪrava 48, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te tāpaʻo e te piri, e ʻore ʻoutou e faʻaroʻo. Mai te mea ra mea huru ʻē paʻi te, terā parau. ʻAe, mea huru ʻē paʻi te parau. Haere mai te metua tāne e ʻimi i te ora, tuʻu i mua ia Ietu i te ani. Tē faʻahoʻi ra Ietu te parau i niʻa i terā tāpaʻo, i te piri. E nō terā paʻi ia faʻaroʻoraʻa i terā temeio mātāmua i ravehia i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa ra, nō reira ʻoe haere mai ai. E parau huru e tariʻi teie ia faʻaroʻo paha tātou. Mai te peu e faʻaea noa tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei, mea ʻetaʻeta. Tūraʻi anaʻe rā tātou i mua, tē vai ra te manaʻo e vai ra i roto i teie parau. Terā rā uiraʻa paʻi tā Ietu. Tē parau ra Ietu, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te tāpaʻo e te piri, e ʻore ʻoutou e faʻaroʻo. Nō tātou paʻi teie mahana. ʻAita ānei tātou i roto i te reira huru faʻanahoraʻa? Nō te mea, tē tupu nei te mau ʻohipa, ʻua tupu aʻe nei. ʻIa ʻite anaʻe ia te tahi roʻo, e tāpaʻo, e temeio tei tupu, ʻoiʻoi noa te taʻata te haere, e nūnaʻa, e nana taʻata te haere mai. Mea rahi nei te ʻohipa i tupu mai te reira mai. ʻUa tupu atoʻa i ʻō nei, e? ʻUa tupu atoʻa i ʻō nei. Teie nei, e haere taʻata e hiʻo. Teie nei, te tahi haʻapiʻiraʻa. Nō te temeio ānei tātou e haere ai? Nō terā ānei tāpaʻo e haere ai tātou? ʻAita ānei tātou e tuatāpapa ra, nō hea mai rā teie ʻohipa e haerehia mai nei? E haʻapaʻohia mai nei. Te reira atoʻa paha te tahi vāhi tā tātou i ʻite, ʻia feruri. Tē vai atu ra paha te tahi manaʻo, Philip? ʻAe, parau tano roa te reira, nō te mea, tē haʻapiʻi mai ra teie pāpaʻiraʻa tā Ioane ia tātou ē, ʻia au hoʻi i terā uiraʻa. Nō te temeio ānei? E te parau tā tātou e ʻite ra, i roto i teie taiʻoraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi nei, i roto i te Ioane te pene 4, e terā taiʻoraʻa tā tātou i rave inanahi nei, te Ioane te pene 2. Tē haʻapāpū mai ra te pāpaʻiraʻa a Ioane, i roto i te mau tāpaʻo, ʻia ʻitehia ʻo Ietu te Metia, terā ia i haʻapāpūhia mai terā ʻīrava tāmau tā tātou. ʻĪrava tumu. ʻĪrava tumu. ʻO Ietu te Metia. E au te reira haʻapiʻiraʻa ʻia mau roa i roto i tō tātou feruriraʻa nō te roaraʻa o teie taime, nō te mea, te reira te rēni arataʻi i te roaraʻa o te hepetoma, ʻo Ietu te Metia. Nō te mea, ʻaita atu e ora, ʻaita atu e faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi tō tātou taeaʻe Anselme inanahi nei, e ʻere nā te ʻorometua Ted Wilson, faʻatere o teie ʻĒtārētia e faʻaora iāʻu. E ʻere nā teie ʻorometua o tāʻu ʻĒtārētia e faʻaora iāʻu. E ʻere nā te mau tīaʻi, nā Ietu Metia rā. Terā ia, tē haʻapāpū atoʻa ra teie ʻāʻamu nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira ʻo Ietu i parau ē, nō te temeio, tē hinaʻaro ra ʻo Ietu e tauturu i teie, e raʻatira, e faʻehau teie, e ʻĀti Iuta, tei roto ʻōna i te hōʻē oraraʻa ʻutuāfare fētiʻi, e oraraʻa teitei, e i roto i tōna ʻati, ʻua haere mai ʻoia e fārerei iā Ietu, nō reira ʻo Ietu ē, e taʻu tamaiti. ʻUa haere mai ʻoe nō te temeio, nō te aha ʻoe e haere mai e, terā te uiraʻa, ʻua tano mai te taeaʻe Anselme. Nō te mea, e niʻa paʻi te parau nō te temeio. E ʻere, terā, i roto i tā ʻīrava tā tātou hiʻo mai, mea ananahi mai, Ietu tei rave i te mau temeio, te mau tāpaʻo. E, mai tā Ioane parau ra, ʻua ravehia te mau tāpaʻo, ʻia ʻite tātou ʻo Ietu te Metia. Mea, teie rā, nā te tāpaʻo ānei e faʻaʻite iā tātou ē, ā, terā te mea mau. Mea, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, i roto atoʻa i te Faufaʻa Tahito. Hōʻē taime, tē rave ra, tē faʻaʻohipa ra ʻo Mōte i te hōʻē temeio, e raro aʻe te faʻaueraʻa a te Atua. Te taime ʻo Mōte haere e fārerei iā Faraō, nō te ʻiriti i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i rāpae i te fenua ʻAifiti, nō te hoʻi i Tanaana, ʻaita ʻo Faraō e hōroʻa e fāriʻi. E rave rahi taime tō Mōte haereraʻa, e te hōʻē rā taime, ia Mōte haere e ani ia Faraō. E te reira tei roto i te Exodo pene 7, e ʻite tātou i te reira parau, e ʻīrava 9, ʻia haere atu ʻo Mōte e ani ia Faraō, ʻaita Faraō hōroʻa, e haʻapiʻi tāpaʻo. Te faʻaue, nā te Atua terā faʻaueraʻa, e parau ia Mōte, ani ia ʻĀrona, ʻia taora tāna rāʻau i raro. Riro mai nei ʻōfī. Nā te Atua terā. ʻAita, tē rā ʻo Faraō i te reira. E ʻite tātou te mau parau, roto i te Exodo pene 7, ʻīrava 9 e tae mai i te ʻīrava 22. Hoʻata atu ra. E ʻite ʻo mea ʻo Faraō ra, ʻaita, mea ʻōhie rā tēnā, ʻia ani atu ra ʻōna tōna mau tiʻa, tōna mau taua atoʻa, ʻia rave, ʻia taora atoʻa tā rātou. ʻUa taora rātou, e ʻua manuia. ʻO, pauroa terā mau rāʻau mea tā rātou, ʻua riro mai ʻōfī. Nāhea paʻi tātou te hiʻo? Tē rave ra te Atua i tāna, tē manuia ra. Tē rave atoʻa ra i te mea, te ʻenemi i tāna. Te ʻenemi, terā mana pātoʻi, manuia atoʻa. Mai roto rā i te ʻohipa i terā tau ia Mōte, terā rāʻau tā ʻĀrona tē riro mai ʻōfī, horomiʻihia pauroa teie mau ʻōfī. Tā te mau taua nō ʻAifiti. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e ʻere te temeio e au ai tātou ʻia haʻamau tō tātou faʻaroʻo. Pāpū roa, pāpū roa. E au rā tō tātou tiʻaturiraʻa ʻia haʻamauhia roto ia Ietu. Te temeio tā Ietu i rave, mea taʻa ʻē. E mai te faʻahiti rave e te taeaʻe Philip, ʻo Mōte i terā ra tau, hōʻē atoʻa tāpaʻo tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, e faʻarirohia te ʻānāvai. ʻEiaha te tahora riʻiriʻi, pauroa te pape atoʻa i ʻAifiti, faʻarirohia mai te toto ra te huru. Terā toto, tāpaʻo ia nō te pohe. Tō te feiā ʻaore faʻaroʻo i te faʻanahoraʻa, i te aniraʻa a te Atua, i ʻiriti i te nūnaʻa i rāpae. ʻĀreʻa rā teie pape tā Ietu i faʻariro mai ei uaina, ei faʻaʻoaʻoaraʻa ia i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E ʻōroʻa ia nō te faʻaoraraʻa. Nō reira, nō tātou i roto i te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, e haʻapaʻohia ra e te ʻĒtārētia i teie mahana nei, tē vai ra te parau nō te pape, te mea horoiraʻa, tāmāraʻa, e muri aʻe fāriʻi tātou te toto o Ietu, tē riro ei toto tāraʻehara nō tātou te taʻata nei, mau taʻata atoʻa. E te parau ra o Petero, ʻaita paʻi tātou i hoʻohia te ʻārio, te moni e te ʻārio, i te toto taoʻa rahi ra. Nō reira, te taime tātou fāriʻi ai te horoiraʻa ʻāvae, e muri mai te fāriʻi i te ʻāua, te faʻahōhoʻahia te toto o Ietu, teie pape uaina, teie uaina, te faʻahōhoʻahia e toto nō Ietu, te parau ia nō te faʻaoraraʻa. Nō reira, tōʻu manaʻo rahi i ʻō nei i roto i te ʻīrava nei, e terā uiraʻa tā Ietu, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha nō te mea ʻua ora terā maʻi, mea maitaʻi ia. Nō reira, ʻua rave Ietu i te parau nō te faʻaoraraʻa maʻi, tē rave atoʻa nei rā te ʻenemi tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa maʻi. Nō reira, tō tātou rā tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia roto ia Ietu, Ietu i fātataurohia. Nō reira, e rave rahi Ietu, ʻua faʻaara mai Ietu, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e rave rahi te mau Metia haʻavare, mau perofeta haʻavare. Tō tātou rā tiʻaturiraʻa, i niʻa ia Ietu i fātataurohia, tuʻuhia roto i te menema, ʻua tiʻa mai rā roto i te mana o te Atua. Amen. Te mea faufaʻa rahi aia. E tauturu atoʻa ra i te parau tā ʻoe e faʻahiti ra i te taeaʻe Anselme, te haʻapāpū atoʻa ra ʻo Ioane, nā Ioane noa hoʻi e pāpaʻi ra i te mau parau, i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, ʻīrava 13, e tāpaʻo rahi tāna e rave ra, e maʻiri mai te auahi nō niʻa i te raʻi i raro i te fenua nei iāna, i mua i te aro o te taʻata nei. Tē ʻite ra tātou i teie mana, teie mana e aro ra i te Atua, e mana rahi tōna, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite noa i te mau taʻata, ʻaita e hau pūai, hau Marite, hau Tinitō, hau Rūtia, e pūai, ʻa hoʻi mai i te auahi nō niʻa mai te reo, Tātani na. Terā te ʻenemi. Tē pāpū ra ia tātou ē, tei roto tātou i te mau tāpaʻo, e faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻo vai tā tātou e tiʻaturi. Ietu ānei, ʻaore rā, te tahi atu. Terā. Amen. E tāmau ā ia tāua i te taiʻo, i tā tāua taiʻoraʻa. Te mea tāua i roto i te, tātou i roto i te ʻīrava 48, te ʻEvaneria a Ioane i te pene 4 i te ʻīrava 48. ʻUa parau mai ra Ietu iāna. ʻAita, i roto i te ʻīrava 49 i teie nei. ʻUa parau atu ra taua taʻata mana ra. Haere mai e te Fatu, ʻa pohe tāʻu tamaiti. Teie nei, i roto paʻi i terā manaʻo, muri aʻe paʻi i teie parau paʻi tā Ietu, ʻaita e ʻite ʻoutou te tāpaʻo ra i reira ʻoutou e tiʻaturi. E hiʻo nei rā tātou i te pāhonoraʻa paʻi a teie taʻata mana, teie taʻata, tāna tamaiti i faʻatata i te pohe. Nā ʻō ra, ʻua parau atu ra taua taʻata mana, haere mai e te Fatu, ʻa pohe tāʻu tamaiti. E mea rā, ʻaita terā parau nō te tāpaʻo i haʻafifi iāna, haʻataupupū iāna, e ʻere te reira te faʻahaparaʻa tāna rā hinaʻaro nei, ʻo ʻoe Ietu, ʻo ʻoe tē haere mai, ʻa pohe tāʻu tamaiti. Nō reira, tē ʻite ra tāua i roto i te vāhi nei, terā tiʻaturiraʻa, terā faʻaroʻo tō teie taʻata mana, tō teie taʻata, ʻua tuʻu ʻōna roto iā Ietu. ʻEiaha nō te mea ʻua rave ʻoe i te tāpaʻo, ʻo ʻoe rā tē haere mai, haere mai. ʻĀmene. Mea pūai terā manaʻo. ʻAita paʻi ʻōna, ʻaita paʻi fea, ʻaita e uiui manaʻo vau. ʻO ʻoe, Ietu, tāʻu hinaʻaro nei, ʻia haere mai ʻoe, ʻo ʻoe tāʻu e tiʻaturi ra, nō te faʻaora i tāʻu tamaiti. Nō reira, tē ʻite atoʻa ra paha ʻōna, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tei niʻa paha ʻōna i te hōʻē tiʻaraʻa faʻahiahia, e taʻata mana ʻōna. Tāvini ra i te mau tiare. E tiʻaraʻa maitaʻi hoʻi ia. Tiʻaraʻa maitaʻi. Teie, ʻaita ʻōna hiʻo faʻahou i tōna tiʻaraʻa, te vāhi tāna e haʻa ra, te faufaʻa, te maitaʻi tāna e vai ra, tōna manaʻo hōʻē roa, tei niʻa iho tāna tamaiti, tē fātata i te pohe. Tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tae atoʻa tātou i niʻa i te reira faito. Tē vai ra te mau metua, ʻua ora mai rātou i te reira oraraʻa. Tē vai ra te mau taʻata, ʻua ora mai rātou i te reira oraraʻa. ʻIa tae te faito nō tō ʻoutou, nō tō tātou here i tā tātou mau tamariʻi, tō tātou here i tō tātou metua. Tei herehia e tātou. Mai te peu ē, e mau tō tātou tiʻaturiraʻa ʻeiaha i niʻa i te temeio. Niʻa rā iā Ietu Metia. Rave noa atu ai Ietu, te parau nō te pohe, tei roto atoʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua. Rave noa atu ai te Atua i tāna faʻanahoraʻa i muri mai. ʻIa mau rā tō tātou, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻia mau tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻAita tātou i ʻite, tā tātou e hinaʻaro ra, ʻia ora. Tā teie atoʻa metua tāne e hinaʻaro ra, ʻia ora. Te mea rā tāna e tītau ra. Teie, nō te mea te ora, tei roto iā Ietu, mai te peu ē, e faʻaora ʻo Ietu ra, ʻua ora ia ʻōna. Mai te peu ē, ʻaita e ora ra, ʻua tae rā tōna tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu. E au atoʻa ia tātou ʻia nā reira, nō te mea, e ʻere nā tātou e faʻaoti te parau o te oraraʻa o te hōʻē tā tātou i here. Tei roto anaʻe i te parau, te rima o te Atua, ʻua ora ra, ʻua ora ia. ʻAita i ora ra. ʻIa vai rā tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻAe, te reira, te reira te tahi manaʻo, i roto paʻi i teie parau nei, e metua tāne teie. Mai te rahiraʻa te taime i ʻite nei tātou mau, i roto i mau ʻīrava atoʻa, mau rā metua vahine, tē hepohepo nō tā rātou mau tamariʻi. Mau rā metua vahine, tē aupuru tā rātou mau tamariʻi, te mau rāveʻa atoʻa. E mea rā, e metua tāne. Tē ʻite ra hōʻē, tē hiʻo ra hōʻē piʻiraʻa, tā te Atua atoʻa hinaʻaro e faʻatae mai iā tātou, teie uʻi. Mahana mātāmua nō ʻĀtopa, 2024. Tē piʻi atoʻa mai ra te Atua, faʻahiʻo mai te iā tātou, tātou paʻi mau metua tāne. ʻĀmene. ʻO tātou te tahuʻa i roto i tō tātou ʻutuāfare. ʻO tātou te arataʻi i tā tātou fētiʻi tamariʻi. Tē hepohepo rānei tātou i roto i te oraraʻa o tā tātou feiā ʻāpī i teie mahana? Tē faʻaroʻo nei, tē veveo nei tātou, mea rahi te fifi e fārereihia ra e te uʻi ʻāpī i roto i teie tau nei. Terā, tātou mau metua tāne. Tē haʻapaʻo ra paha tātou e hepohepo nō tātou, terā mau maʻi te pae tino. Mai te hepohepo nei tā tātou uʻi ʻāpī i roto i te hīroʻa manava. Psychologiquement, te hīroʻa manava. Tē hiroʻa ra nei tātou mau metua tāne, nā metua, nā hea, ʻua iho nō tātou, tā tātou feiā ʻāpī mai terā te huru, e ʻite ānei tātou i teie nei ra, e ani iā Ietu, ʻaore e tuʻu tā tātou fētiʻi tamariʻi i roto i te Atua. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tauturu mai te uʻi ʻāpī i teie mahana nei. Nō te mea, tē hepohepo ra roto i te oraraʻa tō taiete, ā? Te reira. ʻAita rā paha tātou e ʻite ra, nō te mea tē hahare ra paʻi, tē itoito ra, tē hīmene ra, tē ʻoaʻoa ra, mai terā rā maʻi, terā hepohepo i te pae hīroʻa manava o te taʻata tātaʻitahi, e hau atu tā tātou feiā ʻāpī, tē hiroʻa ra nei tātou, nō te mea, e rave rahi, te fifi rahi i ʻitehia ra teie mahana nei, tē topa nei tā tātou fētiʻi tamariʻi i roto i te ʻava, i roto i terā ʻau taʻero, e te mau rāveʻa rau atoʻa. E maʻi terā. E au ʻia tauturuhia. E au ʻia tauturuhia. Tē hiroʻa ra nei tātou terā maʻi, terā hepohepo tō te feiā ʻāpī i teie mahana nei, e arataʻi ra i te pohe. ʻAita nei tātou nā ʻō ra ē, tē pohe ra tāʻu tama. Taime tano paha te taime e piʻiraʻa te, tā te Atua mai, hoʻi anaʻe tātou i te Atua ra, hoʻi anaʻe iā Ietu i faʻatataurohia. Te tahi manaʻo tō, nei iho terā parau nō te metua tāne. Hepohepo rahi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te mea, parau mau roa, ʻaita i maoro roa aʻenei, i teie mahana maʻa i topa aʻenei, ʻua tupu te tahi taʻahiraʻa tei roto i te reira piʻiraʻa, ʻia tauturuhia tā tātou feiā ʻāpī. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te mea, tē vai ra te hiaʻai e tīaʻihia mai ra i tā tātou mau tamariʻi, tātou te mau metua tāne. ʻIa faʻahoʻi mai au i tā tātou paraparauraʻa i niʻa i teie raʻatira. Teie raʻatira, teie taʻata taoʻa. E taʻata teie, iāna i haere mai, ʻaita tāna e tiʻaturiraʻa. ʻAita atoʻa tāna tamaiti e tiʻaturiraʻa. ʻIa tae ra i teie taime i roto i te ʻīrava 49. Mai te mea ra, tē hiroʻa ra teie metua tāne, te tiʻaturiraʻa e vai ra, tei roto iāna, tei roto i tāna faʻaotiraʻa. Amen. ʻIa faʻaoti ʻōna i tāna faʻaotiraʻa, e faʻaotiraʻa maitaʻi, nō te tiʻaturi ia Ietu i te Atua, e faʻaoti atoʻa tāna tamaiti. Nō te mea, e ʻite mai tātou i te reira faʻaotiraʻa. E tupu te tahi mau tāpaʻo, nō te faʻaʻite, ʻua faʻaoti atoʻa tāna tamaiti i te reira faʻaotiraʻa. Te tahi manaʻo e te taeaʻe Anselme. ʻOia, mea pāpū maitaʻi, te ora nō tāna tamaiti, tei niʻa i tōna faʻaroʻo. E tuʻu ʻōna tōna faʻaroʻo i niʻa i te aha? Nō te mea, e vai noa nei te mea i niʻa i te tāpaʻo, i niʻa i te temeio. E nehenehe e manuia, nehenehe ʻore manuia. Mea, ʻia tuʻu ra i roto ia Ietu, tē parau ra Ietu ē, mau taime atoʻa, tei pīhaʻi iho ʻoutou i te mau taime atoʻa e tae i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, nō tātou tō te mahana nei, mai te peu tē hepohepo ra te mau tōtaiete, i niʻa i te parau tā tātou feiā ʻāpī. Haʻamanaʻo anaʻe, faʻahoʻi tō tātou oraraʻa i roto i te rima o Ietu Metia, e tāparu anaʻe i te Atua, ʻa tauturu mai iāʻu, e faʻaora i tāʻu tamaiti, ʻua fātata i te pohe. E ʻere rā paʻi te pohe pae tino. Mea maitaʻi rā tātou ʻia hiroʻa teie nei terā hiroʻa manava tō te taʻata tātaʻitahi, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaora atoʻahia mai i roto i te reira mau ʻati. ʻIa ora rātou. Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau, e ʻere te pohe i te pae tino, nehenehe ā ʻōna e faʻaorahia. Te pohe rā i te pae vārua. Te reira ia te mea ʻino roa atu. Nō te mea ʻaita atu hoʻi e rāveʻa faʻahou, tei roto ia tātou i te tahi pae. Terā, tē tāmau faʻahou ra ia tātou i te taiʻo. Haere tātou i mua, e muri aʻe paʻi terā parau paʻi tā te metua tāne. Haere mai, e te Fatu, ʻa pohe tāʻu tamaiti. ʻĪrava 50, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna. ʻA haere i te ʻutuāfare, ʻua ora tō tamaiti. Terā ia te tāpaʻo. Terā taua tāpaʻo ra. Terā taua tāpaʻo. E haere i te ʻutuāfare, ʻua ora tō tamaiti. Mea ra, roto paʻi i teie vāhi nei, terā metua tāne. ʻAita hōʻē, haʻamau ʻōna tōna, hiʻo ʻōna haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa. I niʻa noa i teie parau tā Ietu, ʻa haere i te ʻutuāfare, ʻua ora tō tamaiti. Teie nei, ʻaita ʻōna i te tura. E ʻutuāfare, mea ātea ʻutuāfare. Mea hōʻē rā tāʻu vāhi, tā tātou, te au tāpeʻa mai, i roto paʻi i terā pāhonoraʻa tā Ietu. ʻA haere i te ʻutuāfare, teie nei rā, e hoʻi i te ʻutuāfare. ʻUa ora tō tamaiti. I roto i te taʻohaʻa, le verbe, ia. E? Nō teie taime, ʻua ora tō tamaiti. Mai te mea rā, ʻāhani paha tāna tamaiti te reira, ʻāhani ʻōna e ʻahu mai tāna tamaiti. E ʻite ʻōna. E ʻite ʻōna, ʻua ora tō tamaiti, te reira, e tiʻa mai ai nei. Terā rā, ʻaita ʻōna i te tura. Tei te ʻutuāfare. E muri mai, mau ʻīrava i muri mai, e ʻite tātou ē, taime roa tōna i tae atu i te ʻutuāfare. Nō reira, terā te vāhi faufaʻa i roto ia Ietu Metia, e nehenehe Ietu hōroʻa mai te pāhonoraʻa ia tātou i teie taime. E, ʻo au rā paʻi. Parau mai paʻi Ietu, ʻua faʻaora vau ia ʻoe, ʻua faʻaora vau tāʻu tamaiti, ʻua tiʻaturi ānei vau? ʻĀreʻa te mea, tei roto paʻi i te taʻata ra, ʻua hoʻi ʻōna i te ʻutuāfare. ʻUa piri. ʻAita ʻōna i te tura, te ʻohipa i tupu. ʻUa piri atoʻa paʻi te reira manaʻo, mai te parau tā Ietu i parau i niʻa i te taʻata ʻohipa ʻino i niʻa i te tātauro, i teie nei, te pātireia. E parau atu vau ia ʻoe, teie nei ia. Teie nei ia. Te pātireia. I te pātireia tāua. Hōʻē ā terā manaʻo. Hōʻē ā manaʻo, ʻoe. E manaʻo tō paʻi tō i mai nei hoʻi? ʻAita, ʻaita, haere atu ā tāua mua. Haere atu e tāua mua. E muri mai nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra taua taʻata ra i te parau a Ietu i parau mai ra. Haere atu ra i te ʻutuāfare. ʻOia ra, ʻua faʻaroʻo ʻōna, parau mai Ietu, ʻaita Ietu, e aha paʻi te haʻapāpūraʻa, e aha terā, e aha paʻi terā e hāmani, e aha paʻi te ʻohipa e roaʻa ia tāua i te ʻutuāfare. ʻAita, ʻua hoʻi ʻōna. Teie nei, ʻua pāpū mai teie, tē haere i te ʻutuāfare. ʻĪrava 51. Tē nā ʻō ra, e tē hoʻi atu ra ʻoia ra, ʻua fārerei mai ra tāna mau tāvini iāna, ʻua parau mai ra, nā ʻō mai ra, ʻua ora tō tamaiti. Teie nei, ʻia nehenehe hoʻi ʻutuāfare, teie nei, ʻaita tātou i ʻite, mea huru ātea ʻo Tana i Kaperenaumi, i niʻa i tōna ʻēʻa, fātata paʻi ʻōna tae mai i te ʻutuāfare, nā mai, ʻia fārerei ʻōna i tōna mau tāvini, haʻamanaʻo na tātou, e tāvini tōna. E nehenehe paʻi, mea, e taʻata tiʻaraʻa teitei. E tē vai ra tōna mau parau tāvini. E te parau nō tāna mea, ʻua ora tō tamaiti. E aha te manaʻo i roto i terā taʻata, terā paʻi te mea, nā mai, ʻua ora tōna tamaiti. ʻOaʻoa hoʻi ïa, māuruuru ā. Mea ʻāreʻa rā, roto i te ʻīrava 52. Tē nā ʻō ra, ʻua ui atu ra ʻoia ia rātou i te hora e huru ʻāvari ai, ʻua parau mai ra rātou iāna, inanahi i te 7 o te hora i peʻe ai te ahu. Te fever ïa. ʻUa ui mai ra ïa ia rātou, tōna manaʻo rahi, e aha paʻi te taime i ora ai? I ora ai. ʻAita paʻi ʻōna e faʻaʻite i tōna ʻoaʻoa, tōna māuruuru. Te uiraʻa mātāmua, ʻoia tā te ʻīrava e hōroʻa mai. Ui atu ra ʻoia ia rātou, i te hora e huru ʻāvari ai. E aha te hora i maitaʻi mai ai? ʻUa parau mai ra rātou iāna, inanahi i te 7 o te hora. ʻOia, i inanahi ra, i te hora 1 i te avatea, tā tātou paʻi taiʻaraʻa i te mahana, i te hora 1 i te avatea. I peʻe ai te ahu. ʻUa manaʻo aʻera te metua ē ʻo te hora mau ā ïa i parau mai ai Ietu ra ē, ʻua ora tō tamaiti. Nō reira, e hiʻo nei tātou i roto i te manaʻo, te taime Ietu i te parau ra, ʻua ora tō tamaiti. ʻUa mau maitaʻi iāna, ʻaita terā te taime Ietu i parau ra mai iāna, ʻua hoʻi noa atu ra ʻōna i te ʻutuāfare, e te taime fārerei ai, tāʻu hiʻo ra i roto i te ʻīrava, te uiraʻa mātāmua. ʻAita paʻi nā ʻō, e aha te huru, mea te aha tupu ra, e aha te hora i ora mai ai. Mea faufaʻa rahi terā. E nō te reira, nō te faʻaferuriraʻa i roto i tōna ʻāʻau, te taime Ietu i pāhono ai. Te reira hoʻi te. ʻO tupu. Nō reira terā taʻohaʻa paʻi, le verbe, c'est au présent. I te reira paʻi taime. Te taime Ietu i parau ai, i reira te oraraʻa. E te mea ïa tā terā taʻata e manaʻo ra, tāpeʻa mai te ʻōna e, tāʻu uiraʻa mātāmua, e aha te mea ʻōna e ora mai ai. Nō te poʻipoʻi ānei? ʻAita, taime roa ïa, ʻāreʻa rā te pāhonoraʻa te mau parau tāvini. Inanahi ra, i te 7 o te hora. Hora 1 i te avatea. Taime ʻōna i fārerei ai, paraparau ia Ietu. Tē ʻite ra vau, 24 hora i muri mai. I te reira. I tāpae mai ai. E nehenehe paʻi e tau hora riʻi noa. 20, tau, ʻua pō ia te reira mahana e, ʻia ao mai. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, teie mahana, ʻaita tātou e fārerei ia Ietu, mea nā roto noa i te faʻaroʻo, nā roto noa tō tātou tiʻaturiraʻa. E ani tātou ia Ietu, nehenehe te Atua e tauturu mai. Te vai mea, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻua pāpū ānei i roto ia Ietu Metia. Te reira te mea e tītau mai ra ia tātou, ʻia tae te reira faʻaroʻo. I roto i terā faito. E muri mai? E haere ā tātou i tā tātou taiʻoraʻa i mua. ʻĪrava 53. ʻUa manaʻo aʻera te metua ē ʻo te hora mau ā ïa i parau mai ai Ietu ra ē, ʻua ora tō tamaiti. Faʻaroʻo atu ra ʻoia e tāna fētiʻi atoʻa hoʻi. Teie nei, ʻaita atu ra te faʻaroʻo, ʻaita atu ra te tiʻaturiraʻa i vai noa roto noa i te metua tāne, te fētiʻi ʻutuāfare tātou, te fētiʻi tātou. Nō reira, nō tātou atoʻa, ʻia mau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. ʻIa nehenehe tō tātou fētiʻi tātou ʻia ora, ʻia vai te reira tiʻaturiraʻa, haʻamauhia i roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe ra. Nō reira, i tano mai terā piʻiraʻa tā ʻoe e faʻatae i nā ʻō nei, tātou te mau metua tāne, ʻo tātou te ariʻi o te hōʻē ʻutuāfare. ʻIa faʻaoti tātou i te tahi faʻaotiraʻa maitaʻi. ʻAita tātou e faʻaoti noa ra, nō tātou. Nō te taʻatoʻaraʻa o te fētiʻi, tā tātou huaʻai tamariʻi. ʻEiaha noa nō te oraraʻa tā tātou e ora ra i teie mahana. Nō te oraraʻa ra, ʻia tāmau-noa-hia te reira faʻaotiraʻa e tae roa i te taime hoʻi mai e tō tātou Fatu. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa, e te haʻapāpū ra ʻo Ioane, ʻua riro teie fētiʻi, ʻua riro teie ʻutuāfare, e mero nō te tiʻaturi ia Ietu, mai te reira mau ā taime e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora Ietu. ʻUa riro rātou ei mero i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Tē haʻamāuruuru ra tātou i te Atua i teie mau haʻapiʻiraʻa. Nō reira tā tātou ʻīrava tumu e hōroʻahia mai, e manaʻo te ʻīrava mātāmua, te haʻapiʻiraʻa, tumu parau mātāmua, tā tātou i hōroʻahia mai, nō teie toru ʻāvaʻe tātou tae roa te ʻāvaʻe Tītema. ʻIa nehenehe, tē ʻite ra te faufaʻa rahi nō terā ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai. ʻAe, Ioane i te pene 20, i roto hoʻi i te ʻīrava 31. ʻAore rā, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu te Metia, te Tamaiti a te Atua, ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa i te faʻaroʻoraʻa. ʻĀmene. ʻEiaha e ʻimi vāhi ʻē atu. E i roto i te ʻOhipa, ʻOhipa pene 4. ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12. E haʻamata paha, e haʻamata ʻo taiʻo nā roto i te ʻīrava 11. ʻOhipa pene 4, te ʻīrava 11. ʻO te ʻōfaʻi teie i faʻaruʻehia e ʻoutou, e te feiā patu fare, e ʻua riro iho nei ei ʻōfaʻi tiʻavā. ʻĪrava 10, ʻīrava 10, i reira paʻi e matara mai terā iʻoa. ʻIa ʻite mai ʻoutou atoʻa, e te taʻata atoʻa o ʻĪteraʻera nei ē. Nō te iʻoa o Ietu Metia o Nazareta, tā ʻoutou i faʻatātauro iho nei. Pāpū maitaʻi ïa. ʻO tei faʻatiʻahia e te Atua mai te pohe mai ra. Nōna i tiʻa atu ai teie nei taʻata i mua i tō ʻoutou aro, mā te tamaʻi ʻore nei. ʻO te ʻōfaʻi teie, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia, e faʻahōhoʻahia ʻoia, ʻo te ʻōfaʻi i faʻaruʻehia e ʻoutou, e te feiā patu fare, e ʻua riro iho nei ei ʻōfaʻi tiʻavā. Nō Ietu teie, ʻo Ietu teie e faʻahitihia nei. E te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē. ʻAita atu hoʻi iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai tātou nei. Mea pāpū mai terā ʻīrava, mea pāpū mai te parau a Pauro, a Petero mā, ʻaita e tapitapiraʻa, ʻeiaha e ʻimi vāhi ʻē atu. ʻO Ietu, mea pāpū rā, ʻo Ietu i faʻatātaurohia. Nō te mea, e rave rahi Ietu e tiʻa mai i muri mai. ʻO Ietu i faʻatātaurohia, ʻo Ietu i tuʻuhia i roto i te menema, mai te mea rā, i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, ʻua oti. ʻAita e parau faʻahou. Mea, ʻia tiʻa mai rā Ietu mai te pohe mai, ʻo vai ïa mana e nehenehe e rave i te reira? ʻAita e mana faʻahou. Nō te mea, tō muri mai ra, ʻaita hoʻi Ietu faʻahou e pohe e ʻo tē tiʻa faʻahou mai. Nō te faʻaora iā ʻoe, iāʻu. Nō reira, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, tei fafauhia mai te pāpaʻiraʻa moʻa, mai te Tenete e tae roa i te ʻApotarupo, tē faʻaʻite mai e haʻapāpū mai e hoʻi mai ʻoia. Tē nā ʻō ra paʻi, tē faʻaroʻo ra vau i te tahi vahine, ʻo tei faʻafāriuhia mai, ʻua riro mai ei Teretitiano i teie mahana, vahine Mahometa teie vahine. Tē nā ʻō ra paʻi teie vahine, i roto i te tiʻaturiraʻa, te tahi tuhaʻa rahi a te mau Mahometa, parau rātou, ʻeita rātou e riro mai ei Teretitiano, nō te mea, ʻo Ietu, tā te mau Teretitiano e tiʻaturi ra, e Atua paruparu, nō te mea ʻua pohe ʻo Ietu. Nō reira faʻariro rātou iā Ietu. ʻAhari rā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻahari paʻi rātou i māramarama teie pohe tō Ietu, e ora ai tātou. ʻEiaha mai tā rātou e haʻapiʻi ra, mai tā te Pīpīria rā e haʻapiʻi ra. ʻUa riro Ietu ei tāraʻehara. ʻUa hōroʻa ʻōna i tōna tino. E ʻere nā te pohe i pohe ʻo Ietu. E ʻere nō te mana o te pohe i pohe. ʻUa hōroʻa rā ʻo Ietu i tōna oraraʻa. ʻAhari ʻaita te Atua i fāriʻi, ʻahari ʻo Ietu ʻaita i hōroʻa i tōna oraraʻa, faufaʻa ʻore tātou i teie mahana. ʻAita tō tātou ora. Te mea rā, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ora, ei ora nō tātou, faufaʻa ai tātou. Terā ïa, e ʻere tō tātou Atua i te Atua paruparu, e ʻere tō tātou Atua i te Atua faufaʻa ʻore. Tei Ietu maoti tōna pohe i ora ai tātou. Terā ïa, terā e ora, tā te taʻata, tā te raʻatira, faʻehau te taʻata taoʻa i tiʻaturi. Nō te mea tē haʻapāpū maitaʻi ra i roto i te ʻīrava 53, ʻua manaʻo aʻera te metua ʻo te hora mau ā ïa i parau mai ai Ietu ra ē, ʻua ora tō tamaiti. Terā tiʻaturiraʻa. Nō te mea ʻua ō roa te reira mea i roto i te feruriraʻa o teie taʻata, e teie taʻata, teie paʻi taʻata raʻatira, e ʻētene teie taʻata. ʻAita tāna e tiʻaturiraʻa, hou ʻoia haere atu e fārerei iā Ietu. ʻIte ra tātou i roto i teie ʻāʻamu, i roto i teie mau tāpaʻo, ʻua here ʻo Ietu, noa atu ē, ʻaita ā te mau taʻata i tiʻaturi atu ra ia rātou. Nā Ietu e taui i te ʻāʻau, taime poto, te raveraʻahia e te Atua. ʻUa ui mātāmua roa ʻo Ietu i teie taʻata. Nō te temeio ʻoe e haere mai e fārerei iāʻu. ʻUa pāhono rā te metua tāne. Haere mai. ʻIa ʻore ʻoe e haere mai, e pohe tāʻu tamaiti. E mate tāʻu tamaiti. I haere mai ai, i rave ʻo Ietu, haere. I parau ai ʻo Ietu e haere, ʻua ora tā ʻoe tamaiti. Nō te mea ʻua tae tōna tiʻaturiraʻa, ʻua ō roa tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te parau tā Ietu i parau mai. E terā parau ē, nō te temeio ʻoe i haere mai e fārerei iāʻu, parau ana ʻaita. ʻUa haere mai au nō ʻoe. Nō te mea, e au atoʻa ia tātou ʻia tiʻaturi ē, te Ietu tā tātou e tiʻaturi nei. Te Atua tā tātou e tiʻaturi nei. ʻAita te pohe i tāpeʻa iāna i roto i te ʻāpoʻo. Te ruʻi toru, ʻua tiʻa mai ʻoia i niʻa. E au teie parau ʻia vevo noa, ʻia faʻaroʻo tāmau noa tātou i roto i tō tātou. E ʻere te Atua, te Atua tā tātou e tiʻaturi nei, te Ietu tā tātou e tiʻaturi nei, e Atua pohe, e Atua ora rā. Nō te mea, nā te ora, tātou i fānaʻo ai i teie mahana, e faʻaroʻo i teie mau parau, pāpaʻihia mai ai, e te mau, faʻaʻitehia mai ai tātou i teie mau tāpaʻo. Noa atu tō tātou huru, e taʻata tiʻaturi ʻore i teie, ʻua haere rā, ʻua ʻimi i te rāveʻa, ʻia ora tāna tamaiti. E ʻua faʻatupu ʻo Ietu i te temeio ʻia nehenehe. E i parau ai te pāpaʻiraʻa a Ioane i roto i te ʻīrava 54, ʻo te piti ia i tā Ietu tāpaʻo. Iāna i hoʻi mai i Tarirea, mai Iutea mai ra, i rave ai. Te piti o te tāpaʻo. Tāpaʻo mātāmua, te tauiraʻahia te pape ei uaina. Te piti o te tāpaʻo, faʻaoraraʻahia te hōʻē tamaiti i roto i te maʻi rahi, te hōʻē tamaiti, nā te hōʻē taʻata, ʻaita tāna i tiʻaturi ra. Tē ʻite ra tātou ē, noa atu e aha te huru o te faito o te mau mea. E aha ia te mea, e aha te mea faufaʻa i roto i te tauiraʻahia te pape ei uaina, e te faʻaoraraʻahia te tamaiti i roto i tōna maʻi? E aha te mea faufaʻa? Te mea faufaʻa, te tiʻaturiraʻa o Ietu. Noa atu e aha te mea e tupu, e ʻere nā te temeio, nā te mau temeio, nā te mau mea e tupu ra i mua i tō tātou mata e faʻafāriu ia tātou. ʻO Ietu Metia rā. ʻEita tātou e faʻaea i te parau i teie parau, nō te mea, te reira te ora, ʻo Ietu Metia. Tupu noa atu e te mau mea e haʻati mai ra ia tātou. E aha te manaʻo, e te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, ʻaita atu hoʻi ia manaʻo tā te ʻōmuaraʻa mai i te parau nō te ʻevaneria a Ioane. E hiʻo, mau tāpaʻo, ʻaita paʻi taʻa maitaʻi ia. Teie nei rā te haʻamata ra paʻi tātou te tomo hohonu, faʻahohonu atu ā paʻi te mau haʻapiʻiraʻa, te manaʻo tā Ioane e hinaʻaro ra e ʻiriti mai nō tātou, te mea rā, te arataʻi pauroa ra te mau tāpaʻo e piti nei, i niʻa iho ia Ietu. E muri mai, te mau mahana i muri nei, e hiʻo mai ā tātou te mau ʻohipa, mau temeio tā Ietu i rave. Nō te, e aha nō te faʻafaʻahiaraʻa ʻohipa i tupu. Te mea, nō te mea, te reira te vāhi rahi o te taʻata. Tā tātou paʻi hiʻoraʻa. ʻIa faufaʻa anaʻe hia te hōʻē taʻata, ʻia faufaʻa anaʻe hia te hōʻē ʻohipa, ʻai, ʻohipa rahi terā i ravehia. Mea nohohia mai rā, mea nāfea te tupuraʻa. Tā te Ioane e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, mau temeio atoʻa tā Ietu i rave, nō te faʻaʻiteraʻa ia te tiʻaraʻa o Ietu Metia, e ʻoia tei faʻatāhinuhia, e ʻoia te Tamaiti a te Atua, nāna e rave faʻaoraraʻa. E nō reira, terā ʻīrava tumu rahi terā nō te oraraʻa teretitiano, Ioane pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō te ao. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore ʻia pohe te feiā e faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Terā aroha tō te Atua nō tātou teie mahana, ʻua faʻaʻitehia mai nā roto ia Ietu Metia, e te faufaʻa i roaʻa mai i roto i terā, e aha te oraraʻa maitaʻi, e oraraʻa faufaʻa rahi i roto i teie nei ao. ʻIa roaʻa ra terā ora mure ʻore. Haʻehaʻa noa atu ai tō ʻoe oraraʻa. Haʻehaʻa noa atu ai tō ʻoe tiʻaraʻa i teie mahana. ʻAore rā, teitei noa atu ā tō ʻoe tiʻaraʻa, ʻaita anaʻe Ietu. Vai noa i roto i te reira faito e pohe noa atu. ʻĀreʻa rā, e aha te faito o tō ʻoe oraraʻa i teie mahana, teitei noa atu ā, e haʻehaʻa noa atu ā, i roto anaʻe ia Ietu Metia, terā ia faufaʻa rahi te parau nō te ora mure ʻore, ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai. E hoʻi vau tōʻu manaʻo i niʻa i te parau nō Ietu, te parau ra Ietu, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo mai iāʻu. E rave rahi te parahiraʻa i tōʻu metua ra. Teie mahana, roto i tō tātou oraraʻa nei, te parau nei te pae terā oraraʻa mai terā. ʻIa hiʻo mai tātou, ʻia tuatāpapa maitaʻi tātou, ʻo vai te pātireia e nehenehe e hōroʻa mai te hōʻē oraraʻa hau nō tātou. Tē ʻimi nei te tahi mau pātireia, tē parauhia nei e hau, e hau, e hau, tē ʻite nei rātou, tē hāmani nei pauraʻa ʻātōmī nō tūpita atu ia mea, ia mea, ia mea. ʻĀreʻa rā te tahi pae, mau ʻaivānaʻa, tē ʻite atoʻa ra tātou, Philip. Terā paʻi manaʻo ē, hāmani i te pahi reva, haere paʻi i roto i te reva teitei, e ʻimi i te tahi parahiraʻa i ʻō. E riro paha rātou te manuia, e nehenehe paha e manuia. Mea hōʻē rā haʻapāpū tā ʻoe e parau ra. ʻIa tāpae noa atu rātou, ʻaita rātou i ʻite ʻo vai rā vau. ʻAita atoʻa rātou i ʻite ʻo vai rā ʻoe. ʻO vai rā māna e hoa tē haere atu. Tā Ietu i fafau mai nei, e aha noa atu tō ʻoe faito. Te haʻehaʻa, te teitei, te ʻāfaʻafa, te teiteiraʻa, pauroa, ʻia fāriʻi rā, ʻia faʻaroʻo, ʻia tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, tē parau mai ra, e ora mure ʻore tō ʻoe. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua. Haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie parau nō te mea, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava. I te faʻaroʻo o teie metua tāne, e tōna ʻite pāpūraʻa ē ʻua faʻaora Ietu ia, i te taime mau ʻoia i parau ai, i riro mai ra ʻōna, e tōna fētiʻi tāʻatoʻa, e mau mero, nō te tiʻaturiraʻa, e nō te fāriʻi pāpūraʻa i teie taoʻa hōroʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra ʻoia hoʻi i te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuhaʻa, nō teie hepetoma haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa. ʻUa hinaʻaro te parau a te Atua, ʻia au i te pāpaʻiraʻa, ʻia au i te arataʻiraʻa a te Vārua o te Atua, e i te pāpaʻiraʻa a Ioane, te tahi mau tāpaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia pāpū i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa ē, noa atu e aha te faito. Noa atu e aha tō ʻoe huru. Nehenehe te Atua e faʻatupu i te mea tā tō ʻoe ʻāʻau e hinaʻaro ra. ʻIa ara i roto i te mau maitaʻi o teie nei ao, tā te taeaʻe ʻo Sam e parau nei, ʻia. Terā tītauraʻa. Fāriu tō tātou aro i niʻa, nō te mea te reira te mea faufaʻa. E ʻere noa atu ai tātou i te mau maitaʻi o teie nei ao, ʻua faʻaau te Atua i te mau maitaʻi o te raʻi. Nō tātou pāʻatoʻa ʻia roaʻa, te reira ia tātou pāʻatoʻa. Te mau manaʻo hopeʻa, te taeaʻe ʻo Sam e faʻaoti roa atu ia tātou. ʻAe, māuruuru. Te tahi ʻīrava hopeʻa tā ʻoe manaʻo ra, tē parau ra Ietu ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻa rahi, e te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here faʻaroʻo tāmau mai nei, tuʻu anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻo Ietu terā e piʻi mai ra tātou, haere mai ʻoutou iāʻu nei, ia Ietu ra. Nō reira, faʻaoti tātou i te taime, nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ia mātou nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tā te tahi pae paha e manaʻo ra, ʻua mōrohi ē te reira mau parau, ʻāreʻa rā tē ʻite nei tātou i te taime nei, e mana rahi ā tō te Atua, e vai e a muri noa atu. Nō reira, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mau hoa atoʻa, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei, te mau tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻāmuihia te ʻimiraʻa, e ʻia tuʻu atu tō mātou faʻaroʻo, tō mātou tiʻaturiraʻa hōʻē roa, i roto ia ʻoe Ietu, e ia ʻoe anaʻe ra. ʻO ʻoe hoʻi tā te Atua Metua i tono mai, ei faʻaora ia mātou nei. E ʻua rave hope ʻoe i te reira tuhaʻa. E māuruuru atoʻa tō mātou Atua, ʻua hoʻi ʻoe i niʻa i te raʻi. ʻAita rā ʻoe e faʻaruʻe ʻōtare ia mātou te taʻata nei. ʻUa fafau mai ʻoe i te parau nō te Vārua Faʻaaʻo, ei arataʻi, ei haʻapiʻi, ei aʻo atoʻa ia mātou, i te mea maitaʻi, i te mea ʻino. ʻIa nehenehe rā tō mātou ʻāʻau ʻia fāriʻi i te reira, nā roto i tā ʻoe tauturu. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa i te toeʻa o teie mahana nei, nā ʻoe ʻia tauturu ia mātou, ʻia tiʻa ia ʻoe te Atua, ʻia fārerei ia mātou ananahi, i te hora i faʻataʻahia. E ani tāparu ra mātou i teie nei pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.